Madame Enquête en direct. C'est comme tu veux, très cher, hein. Donc, je commence toujours l'interview par la question. Certains me disent que c'est bête, parfois je me dis c'est très profond. Alors, la question bête, c'est qui est Annabelle ? Ah ben, Annabelle, c'est comme tu me vois. Annabelle, une femme très, très simple. D'accord ? Très simple, avec les pieds bien sur terre, avec un grand cœur aussi pour aider ceux qui sont dans le besoin. Et aussi, beaucoup de personnes pensent que je ne suis pas, je suis une jeune fille. Kan zot get mwa, kan mo dir ki mo ena kat zanfan, zot dir, Zot remarke, ah, ben oui. Mesaz, le mesaz, bien, kouma dir. Zot dir, ah, c'est vrai, quatre enfants ? Je dis, ben oui, j'ai quatre enfants. Donk, apre, ekout, mo anvi konn inpe plis, la. Alor, konn inpe plis, mo rakont twa, depi mo zanfan, mo ti ena enn pasion pou mo koz dan televizion. Sa, sete ma pasion. Kan to trouv bann la fer linformasion, mo ti anvi fer sa, mo ti anvi koz dan radio. Sete enn de mo bann rev. Mo papa dir mwa, be pourkwa pa, lans twa ladan, nou gete kouma nou kapav fer pou vinn, pou ki to kapav realiz to rev. Eben, kouma mo fini lekol, mo finn al dan lekol de zournalism, mo finn al swiv bann kour, mo finn al perfeksionn momem dan 5 Plus an 2000. Donk, se la première rencontre avec Finlay oubien Finlay ti fini? Non, c'était ma première rencontre avec Finlay Salès. E la, mo rapel premie briefing ki ti ena, ti ena Darmanin ki malheureusement n'est plus, ena sertin de mo bann koleg ki mo trouv isi dan radio, nou ti konn nou deza laba. Jean-Marie Gungaram, enn de bann gran kamarad mo ti ena, mintnan li a 5 Plus, kouma to kone. Se zis pou dir ki, kan to rant laba, le Finlay Salès d'avan e celui du présent, ena enn gran sanzman. La, nou kapav dir li finn tre asazi, me avan, sete kelkin de tre sever, kan li dir enn zafer, se enn zafer, si li pa kontan, li devers so sandriye sigaret kareman sur la table du briefing pou montre twa ki li pa dakor. Mais ce que je retiens de sa sévérité, c'est ki si to kapav atrap tomem, kouma nou dir, to kapav klipse tomem avek sa, to sorti enn kikenn ki vremem de bien dan lavi, enn kikenn, si to anvi reisi, mo dir, enn, mo swiv kour, me enn de bann meyer lekol, se li. Wi, mo osi, mo travay. Enn de bann meyer lekol, hein. Mo pa dir twa ki, bon, zame nou pa gagn clash, me mo kapav rakonte ki, pandan tou letan ki mo la, avan, mo finn al dan lot radio, mo finn retourne, enn sel fwa nou gagn ti clash, me san plis. Kan to ti pe get televizion, to dir taler la, Annabelle, kisannla to ti pe get? Marie-Michel Etienne, Marie-Michel, Sandra, Feu Shirley, kisannla to ti pe trouve, kouma dir, ki ti atir twa dan televizion? Kan to pe koz televizion morisienn. Mo pe koz latele morisienn, bien evidaman, to kone, dan mo lepok avan, pa ti ankor ena bann chaîne satellitaire, donk to ti pe bizin get MBC. Mo ti bien, bien, bien kontan ekout Marie-Michel Etienne koze. Pamela Patten, nou pa bizin oubliye, Marie-Josée Baudot. Alor, Marie-Josée Baudot, d'ailleurs, mo finn deza fer enn lemision avek li en début de cette année-ci, quand je l'ai vue. Alors là, je dois te dire que j'étais fière. Elle n'a pas changé, hein. Elle n'a pas changé. Elle est restée comme elle est, toujours la belle voix qu'elle a. Et puis, mo ti kontan osi get les informations. Kan to trouv bann zournalis pe fer le bulletin d'information, je me suis dit, ah, mais pourquoi pas moi ? Me la, si to dir mwa, ale, mo bizin tann, mo bien kot mo ete. Alors, comment l'amour de la radio, Nini ? Je m'excuse, je m'essuie le nez parce que je suis un peu grippée en ce moment. L'amour de la radio, li finn vini, ben, kan boukou dimoun ti pe dir, bon, li pa fasil pou to rant MBC, to bizin pas par la, to bizin enn backing, et cetera. Se zis pou te dir ki zame mo pa finn anvi osi postile a la MBC, kan mo finn kone ki ena bann radio prive ki finn pran zot pozision dan pei, mo finn travay dan Top FM. Wi. Mo finn koumans laba, hein, dan Top FM, mo pe koz radio prive. Mo finn koumans laba, mo finn koumans par fer les avis de décès. Mo finn koumans par fer meteo. Mo finn fer osi, apre, mo finn fer enn lemision de 11 heures à, de 10 heures à midi. Apre, mo retrouv mwa pe fer lemision tou le dimans swar. Epi apre, mo finn vinn isi, Radio One, mo ti kone. E la, to ranplas Marie-Michel ki ti enn to bann star, akote de Marie-Michel Etienne, ça, je l'aime bien, hein, elle est quelqu'une de vraiment professionnelle. Enn mami radio mem, nou kapav dir. Apre, lerla mo finn vinn la, sete bien apre ki Marie-Michel ale, mo finn tann dir ki Finlay Salès cherche une personne. J'ai envoyé comme ça, je dis, bon, si ça passe, ça passe, soit ça passe ou ça casse. J'ai envoyé, effectivement, il m'a retenu. Mo rapel, kan mo ti vinn get li, mo ti zwenn li dan so biro, li ti ek so sigaret. Bon, ah ben, si tu as travaillé à 5 Plus, ça veut dire que tu pourras travailler avec moi. Voilà, c'était la porte ki finn ouver. Mo finn travay antan ki assistante de production. Ça veut dire to prepar lemision pou li, to fer tou. Je dirais, en quelques jours, j'ai appris ce métier. Parce que je voulais vraiment le faire. Ben voilà, je l'ai fait. Apre, mo finn kit isi, mo finn al dan Radio Plus. Radio Plus, mo finn al travay inpe. Et un beau jour, j'ai rencontré mon directeur, monsieur Nicolas Nelson. Il m'avait demandé si je serais intéressée de retourner. J'ai dit oui, pourquoi pas. Allons retenter cette belle aventure. Et là, je tiens vraiment à remercier Nicolas Nelson. C'est un directeur qui a une proximité extraordinaire envers ses employés. Merci à Nicolas Nelson qui a cru en moi et qui me fait confiance pour donner dimoun enn lemision Enquête en direct. C'est pas donné comme ça. Mintnan, ekout, Enquête en direct, setadir ant 9h15 e 10h, parfwa 10h30. Ouais. E apre sa, ki se ou pe drive? Se ou mem, mo dir, sofer, mo dir, konn navigater, se Finlay ki met inpe sa fason d'animer mintnan. Eski on peut dire qu'Annabelle, c'est elle la master on the board? Bon, mo pa rod dir master on the board, dakor, c'est pas que je veux prendre la place de Finlay, loin de là. Alors, c'est pas que je veux prendre la place de Finlay, loin de là, non. Finlay, li dir limem ki li pou bizin enn ranplasan. Alors, il se trouve que je suis celle qui l'a formé et celle qui va succéder, certainement. Oui, la succession est déjà en place. Kouma ki manier koz? Alors, manier ou pran bann soz an me, ou dir seki ou panse, ou dir li kare kare, kouma dir. Alors, ben, je suis une personne très directe, très franche. Mo pa pou, si mo pe, mem ek twa, Jean-Claude, si mo pe pans pou dir twa enn zafer, mo pa pou ezit pou dir twa li. Ça, c'est moi, je vais te dire. Que ça te plaise ou pas, ben, je suis désolée. Eski ena bann sitiasion dan Enquête en direct pa santi? Parski depi mo ekout sa, depi mo krwar le 13 mars 2002, ouais, 2018, mo tann mem zafer. Delo, gramatin, ti ena, le 4 desam. Mo ti anvi poz enn kestion taler lor delo. Delo, pansion, kouran, terin vag, misie gagn bate, madam gagn bate. C'est la même chose depuis. C'est le quotidien de tous les Mauriciens, en fait. Kan to ekout sa bann problem la, sirtou kan dimoun pe dir, "Eh, met Enquête en direct, degaz twa la." La, zot anvi kone, Enquête en direct finn vinn kouma enn feuilleton, dakor? Toulezour, dimoun, 6h30, zot divan zot televizion, ah, pou donn sa, Rosa, mo rapel Rosa, enn, so kasket. Et c'était incroyable, Rosa, li ti kontan manz de prune. Mo rapel, mwa isi, mo asize ek mo bann gran fami, nou get sa. E la ke Enquête en direct, mo krwar li finn rant dan lavi. Se pa akoz mo'nn vini, hein, depi ki li la, li finn rant dan lavi de bann Morisien. Quelle est la touche d'Annabelle dans ça? La touche d'Annabelle, c'est qu'elle ne lâche pas l'affaire. C'est-à-dire, parski lontan, si ti ena enn lanket inpe, dizon, radiofonik, sa nou trouv enn solision. Eski toultan trouv solision? Alors, moi, je dis, je suis là pour trouver une solution à vos problèmes. J'essaye de trouver une solution. Mwa, si mo bizin deranz enn minis 7h dimatin, mo pa pou per pou fer li. D'ailleurs, mo finn fer li il y a quelque temps. Mo finn telefonn Sinatambou, Etienne Sinatambou, à 7h du matin, li finn reponn mo lapel. E la, mo esey gete kouma nou kapav fer pou ed enn kikenn. Zordi, mo pran enn ka, mo tann dir ki dan bann sant kot pe al tir bann kart didantite, zot laparey finn anpann depi yer. E la, se matin ankor, finn ena 300 dimoun ki finn ale. Mo pa ezit pou pran mo telefonn, mo telefonn lonorab Yogi Dassomi Nallen pou dir li, bon, vwala, j'ai un gros problème et il faut, mo kone ou ena parlman dan kelke minit, me rann mwa enn servis intervenir. Mo dir, Annabelle, korek, pena problem. Donk, mo esey, antan ki posib, rasir lapopilasion ki, si ceux qui sont concernés, seki sipoze fer enn travay ki zot pa pe fer li avek lintermedier de Radio One, je suis là, on essaye de voir comment trouver une solution à vos problèmes. Mo pa kontan, dayer, ena bann dimoun ki vini, mo trouv mwa defwa difisil, mo pa pe kapav pran le ka laradio. Mo esey gete kouma nou fer, zisteman, pou ki sa dimoun la, li pa ale desi, li pa retourn kot li avid, me omwin li vinn la, li finn gagn enn soutien. Me parfwa arive, ou pe dir, bann dimoun ale, bon, zot sorti isi, zot al dan lot radio, zot pa satisfe, mo met le mo entre guillemets. Wi, wi. E parfwa bann dimoun ki pa satisfe vinn kot ou. Setadir, inn pas avan isi, inn pas lot kote avan, apre vinn kot ou. E a se moman la, ler dimoun la pe koze lor sa, ou koz avek enn minis, ou enn, mo krwar enn dimoun NDF, mo pa tro rapel, eskiz mwa, me la, me mo'nn reponn sa madam la lor sa radio la. E la, ou ti pik enn zoli ti koler. Ah, ou ti ekoute? Wi, mo ti ekoute. Mo kapav rakont sa, seki Alor, les gens, zot pa satisfe. Dayer, mo enn fam insatisfet. Hein, ça, c'est mon mari qui le dit. Sa, mo kontan, par exanp, mo rapel, avan ki mo marye, mo bien, mo extra kontan soulie. E li ti al aste enn soulie pou mwa. Li ti ofer mwa, malerezman, cela ne m'a pas plu. Mo'nn fer li retourn li dan magazin. Depi, avan ki li pou ofer mwa enn kado, li fer sir ki vremem mo pou kontan, me la majorité, ce sont des bijoux qu'il m'offre, donc là, il y a pas de problème. Alors, pour vous dire que les Mauriciens, zot insatisfe. Savedir kan ou zot dir mwa enn zafer zordi, mo pe bizin fer li toutswit. Me defwa, li pa de mes compétences. Mwa, mo pe atann bann pli lao reazir pou mo kapav donn twa enn repons, ki vwala, sa sera koumsa. Yer, mo finn gagn enn madam, enn KLHDC, so lakaz finn fele, alors que c'est une maison à Calebasses, c'est une maison ki NHDC finn livre ena 6 an de cela. Li dir, "Oh Jean-Claude, lapli pe tonbe, koumadir lapli pe tonbe dan lakaz." Mo dir li, "Mo pa pou les ou tonbe, nou gete ki nou kapav fer." Mo finn koz avek le CEO se matin. Vwala, Gilles Lantete, ki finn bien explik mwa ki zot pe fer, ki zot pa pe fer. Ben, je l'ai appelé, je lui ai dit, "Bon, madame, ça sera comme ça, allez rencontrer le directeur." Et E parfwa arive, Annabelle, ki ena enn negosiasion, enn negosiasion la difisil. Donk, kan negosiasion la inn ariv, koumadir, a enn tournan, a enn dead end, kouma apel, enn cul-de-sac, kouma nou apel sa, la zot vinn lor radio. Parfwa li difisil, li fasil a fer oubien parfwa li vinn difisil? Alors, des fois, je dis pas que c'est difficile, je dis pas que c'est facile, il faut toujours trouver une solution, un moyen pour pouvoir aider cette personne. Defwa, dimoun la finn ariv atann ki dimoun la vinn dir ou pe kraz lakaz, comme la semaine dernière, lerla ou vinn get mwa. Ki mo pou kapav fer la? Alor ki ou ti ena plizier letan, plizier zour, de semenn, mo pa krwar ki lezotorite pou vinn dir ou, mo pe kraz ou lakaz zordi. Zot donn ou enn deadline. Zot averti ou dabor, bon, nou pe vini pou la, parski ou pa an reg avek le gouvernman, et cetera. La, ou vinn get mwa jour le jour. Je n'y peux rien. Dan enn mezir ki mo kapav fer, mo sey pran enn version avek lotorite konserne. Si mo trouve ki malerezman ou pa finn respekte, nou lans enn lapel pou pa dormi deor. Si ou enn fam sel, mo get pasrel, enn sanm, ou sinon, nou gete dan limedia ki dimoun ki ena enn lakaz ki vid, kapav lwe ek ou, selon lamezir ki ou pou kapav pey lakaz la. Ben voilà, on ne laissera jamais personne dormir deor. Deor. Donk, sa explike ki fer à la belle étoile, à la belle étoile. À la belle étoile, oubien Annabelle étoile? Alors, allons dire à la belle étoile. À la belle étoile. Allons dire à la belle étoile. Parce que Annabelle, la belle étoile, ça sonne bien aussi. Ah bah oui, ça sonne bien, comme tu le dis, hein. Et donc, justement, parfois la radio, ça permet de faire bann soz fantastik. La semaine dernière, c'est-à-dire la fin novembre, au bureau, mo trouv ena kouet, ena tou kalite zafer. D'ailleurs, c'est à cause de ça que je suis malade, là, hein, tellement de poussière quand tu allumes la clim. Oui. Alors, on a mené l'opération pour l'opération, on l'a appelée l'opération de Jérémie. Jérémie, c'est quelqu'un ki finn trouv enn misie ek so madam pe dormi à la belle étoile, sans abri, avec un enfant de 5 ans. Un enfant de 3 ans et un bébé de 4 mois. On a mené cette opération pendant 2 jours. Ou finn dir ou mem, ou finn trouve kouma mo biro finn transform en, je ne sais pas, en cuisine, en store, alors, en un genre de godam. Ou finn trouv Tempo, dekti, karay, vêtements, jouets, de la nourriture, tout ce qu'il y avait. E defwa, kan mo rant dan mo biro, mo trouv pena plas pou mo asize. Mo dir, kont lakaz. Il y a eu tellement de choses. Et là, je veux vraiment remercier nos auditeurs ki zame, kan ena enn ka parey, zot pa res insensible au malheur des autres, aux souffrances des autres. Zot touzour la. Ou kone, ena dimoun pou dir, "Mo pena kas." Me seki pa finn ena kas la pou done, zot finn trouv enn mwayin, enn tedoreye, enn loreye. Alor, amenn nou blok, enn kontribision, enn kwiyer, ou azout enn kwiyer, enn tedoreye, enn plak a gaz, li finn amenaz lamezon de ce monsieur. Kan ou santi sa, ou santi ou ere? Ah, je suis satisfaite. Je disais ki nous sommes à l'approche des fêtes, sak dimoun nou pe esey gete kouma nou pou fer pou anbelir chez nou, rode ki kado ki nou pou al donn nou zanfan. Tout comme moi, j'ai quatre enfants, mo fini koumans aste enn pou enn touzour, pe kalkile, me eski ou kalkil sa dimoun ki pa pou kapav permet li ofer so zanfan enn kado? Eski to kapav pe manz enn bout dipin e ki to prosin akote twa pena manze? E si sa pa permet Annabelle fer enn operasion? Dan enn operasion, nou dan Lanwel, ena sertin radio pe mont operasion kado. Eski, posibleman, le Radio One pou retourn pou refer enn kelke soz pou bann zanfan ki viv e bann fami defavorize? Ah ben, bien sûr. Papa, ou donn enn zouzou mama, me mama la get ou, kouma dan ou bien lizie. Jean-Claude Leroy, c'est une question à ne pas poser. C'est une question à poser. Non, vous connaissez bien Radio One, vous connaissez le cœur de cette radio, vous connaissez la beauté de cette radio. Nous sommes rien sans les auditeurs. Et on est là, nous, justement, c'est une façon de récompenser, je dirais, ceux qui sont dans le besoin, ceux qui sont les plus vulnérables, du genre, kan nou pou met nou container dan enn, de semenn la, bann dimoun pou vinn kit zot kado, et ces cadeaux sont servis à très bon escient. Nou al dan SOS Village, nou al inpe partou, nou al distribie ces cadeaux, ou esey al met enn zoli sourir lor lalev sa bann zanfan la. Ou kone deza, enn zanfan ki viv dan enn shelter, li pa ena lamour d'enn paran. Vous comprenez? Ena enn mank kelke par. Finn ariv bann sirkonstans de la vi, zanfan la finn retrouv li dan enn shelter e li pa finn dimann pou grandi ladan, me les circonstances de la vie ont été telles ki zanfan la li retrouv li laba. E la, mo panse ke pou les fêtes de Noël, petet ki li kapav panse, ena bann zanfan ki avek zot mama, zot papa, zot pe fer lafet, e nou, nou touzour parey, c'est la routine. On veut casser ça, on veut changer ça et apporter quelque chose de nouveau dans la vie de ces enfants. Ou travay de konser avek Fazila Daureeawoo? Alors, parski shelter, non, ena bann shelter prive, me se kan nou koz shelter, sertennman, nou pou bizin apros nou avek le ministère de l'Égalité des genres, nou pou bizin koz avek Annabelle Volbert. Mo bizin dir, c'est une excellente attachée de presse. Ah, je l'aime bien, cette fille. Je l'admire pour le travail qu'elle fait. Et là, il faut dire que, certes, nou pou bizin demann lapermision pou al dan sa bann shelter la, pou al ofer enn kado pou ces enfants. Mo rapel, nou ti mont enn loperasion il y a 3 mois de cela, SOS Village, qu'il fallait repeindre l'extérieur. Il y avait 14 villas, refaire, repeindre, et cetera. J'ai mené cette opération. Alors là, il faut dire, on a pu faire tout ce qu'il fallait, on a repeint. Me zour ki nou ti al pinn, malerezman, nou pa trouv okenn zanfan ladan. Les enfants ont été transférés à Bambous. Kouma dir, se enn, mo konn enpe lafason de travay. Kan ena dimoun, se enpe le protokol osi ki bann zanfan zot deplase. Mo ti panse kan pa laba mo pou trouv zot, malerezman, fer ou bizou partou, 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 ouais, malerezman, nou finn ale, nou finn al pinn. Et tout ça, c'était grâce à Radio One, grâce à nos auditeurs. Dakor, nou finn gagn lapintir, nou finn gagn tout ce qu'il fallait, ben, pour ça, je dirais un grand merci. Voilà, se bann kiksoz ki finn mark mwa lor de mo bann emision. Se matin, mo la, mo dir le 4, mo gagn ka ki interpel mwa. Sa zistwar delo. Setadir, enn boug pa, enn misie pa inn telefone, li dir li pa gagn delo, ou inn telefone, ou inn gagn fer li gagn tank, a enn sertin moman, li dir ou, mo pa bizin tank delo, me mo anvi delo koule 2 er tan. Ou esey fer, se parfwa linsatisfaksion, li telman gran ki ou propoz enn solision ki pa pran. E la, mo santi, mo dir, ou ti pre pou sap lokal la. Mo pa kapav sape mo direkter, ekout mwa, ou kone kouma mo sape, li pou sonn mwa. Alor, j'essaye de garder mon calme. Ou pa kone kouma sa, sa ronz. Aget li pe pase an mem tan, misie Adelson, e lor so telefonn. Mo bwi, ou konpran ki mo dir ou, sa sitiasion la, li fer mwa, mo pe trouv enn solision pou ou. Alor ki ena dimoun ki pa gagn delo ditou. On dit merci. C'est la moindre des choses. Ou pa kapav dir mwa si enn kamion pou vini, li pou blok sime. Get sa, swa ou gagn delo, swa ou gagn dilo. Swa ou pa gagn dilo. Swa ou les sime lib pou tou dimoun pase gramatin tanto. Je suis désolée. Des fois, on ne peut pas. Des fois, on essaye de garder son calme. On essaye de comprendre. Me kan mo pe trouv 20 solision, mo pe met divan ou e ki ou pa le konpran, be la, mo pa pou fer nanye pou ou. Je suis désolée. Ça, c'est moi. Donk, apar Annabelle et insatisfet, ou piblik osi, parfwa li insatisfe. Oui, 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 mon public, oui. Ou konpran bann la, Je les comprends. Mo esey met mwa dan zot lapo. Mo esey met mwa dan lapo kot la dimoun pa gagn dilo 5 zour, kouma ou fer? Je comprends. Donk, deziem parti de sa interview la, parfwa ou zwe dokter osi, le vandredi. Ah bah oui, les vendredis. Carnet de santé. Le carnet de santé, c'est une émission qui est vraiment, vraiment très écoutée en ce moment. Je ne me flatte pas, mais c'est une émission très écoutée. Et puis moi, quand je vais chercher un médecin, je vais chercher ceux du privé, de très bons médecins. Et aussi, quand je fais ma demande avec le ministère de la Santé, on a une bonne collaboration, je demande à ce que je puisse avoir ce médecin. Donk, enn spesialis. Oui, moi, je cherche le médecin que je veux. Exigeante, insatisfet, exigeante. Très exigeante aussi, très, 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 très. Li pa ansam, hein. Ah ben, que vous voulez ? Que voulez-vous ? C'est ma personnalité. Alors, non, pourquoi j'exige ? Pas pour moi personnellement. J'exige à avoir un bon médecin pour les auditeurs, pour ceux qui nous écoutent. E ena bann medsin, ou kone, ou kone, mo pa bizin fer enn desin, Jean-Claude, ou abitie tann mwa toulezour. Mais il y a des médecins qui sont là, qui prennent à cœur leur travail, leur métier, qui sont là pour, kan enn bizin fer enn loperasion, li fer li bien. Li anvi ki kan li trap enn dimoun, li koup li, kan li rekoud li, li espere ki dimoun la, li retourn. Ou pe konpran ki mo explik ou. Alors, la qualité de cette émission, la qualité des médecins est très importante pour moi. Ou ti paret etone kan lapremier fwa ou dir sa mo, se linik sirizien pediat a Moris. Mo dir, ou ti panse, mo dir, ti ena kat, kat, sink, 10, 12. Alor, kan ou pe koz mwa linik pediat sirizien a Moris, ou pe met lanfaz lor le dokter Kevin Thiruvengadam. Mo pa kone, ou dir. C'est lui. Alors, c'est lui. Mo pa dir nanye, mwa. Non, non, c'est lui parce qu'il est le seul, en fait. Il a travaillé dans le gouvernement, dans le public. Et semble-t-il, kouma ou kone, finn ena kelke problem, li pe travay a lopital Wellkin. Il est le seul, oui. Ou ti paret etone. Parfwa, ou a rod bann perl. Ou a rod bann dimoun rar dan Moris. Mo finn etone. Dayer, dan sak lemision ki mo fer, mo al dekouver enn, mo dir, ou pe al dekouver Lamerik la. Ou dekouver enn kiksoz ki ou pa kone. Ou dir, bon, dokter la pou fer loperasion. Alor ki enn zanfan, so lekor, kwaki nou ena tou bann manb, tou bann selil, li pa ankor bien ki enn adilt, li pa bien forme, me selwi la, li se spesialize pou lanfan. Alor la, li kone ki kan enn zanfan pou sap dan so lame, kan li sorti, li bizin sorti top. Setadir ki kan li grandi, li pa pou ena bann problem. Wi, wi, wi. E pediat reanimater osi, ou pena, ou ena dokter Riyad Jummai, ki enn reanimater, e li la, li travay a lopital laba, e li osi avek le dokter Kevin Thiruvengadam, kan ena enn problem, li bizin vini, vinn fer zanfan la reviv, kouma nou dir. Ben voilà, moi je vais chercher les perles rares pour le besoin de nos auditeurs chez nous. Eski ena enn size ki tous ou partikilierman? Alor wi, mo ti fer lor trizomie 21. Wi, lasemenn dernier. Ou rapel, lasemenn dernier. Pou explik enpe, ena de maladi ladan. Mo krwar dokter la explik bien ki ena de, ena de ladan. Alors, c'est le docteur Riyad Jummai, trisomie 21, c'est une maladie, kouma nou apel li, zanfan la mongol. Ouais, zanfan mongol. Dakor, li mongol. E la, ti ena enn paran, mo ti anvi kone kouma zot viv avek se zanfan. E defwa, kan enn zanfan, ti ena enn paran ti koze, c'est le papa de Angel. Angel, d'ailleurs, que je salue, il est venu me voir ce matin à la radio. J'ai pris une belle photo avec Angel. So papa ti koze, ti temwagne. Lerla mo ti dir le papa, un jour, j'aurais aimé qu'Angel vienne me rendre visite à la radio. Et là, ce matin, ce fut ma grande surprise. Chose promise, chose due. Il est venu me voir, il est beau. Ah oui, il a les cheveux un petit peu blonds, de teint clair. Il m'a fait la bise, on s'est parlé un petit peu. Et puis, je lui ai même donné un jouet. Bann dimoun kone finn... Mama Noel tou. Hein? Mama Noel la, mo pa kapav fer otreman, bann dimoun finn koumans vinn kit bann zwe. E la, mo donn li, il voulait un autre, je lui ai dit non, un seul. Et là, il était comme ça avec moi, il était en colère, en colère, en colère. Je lui ai dit, c'est pas grave, tu viendras me voir après, je te donnerai un plus gros cadeau que ça. Alors, c'est pas sa lemision, mo vini, mo interview enn dokter, nou fini an ou, non. C'est un travail qui continue. Kanser, bon, mo kone koz... Alors, j'ai fait sur les cancers, sur les différents types de cancers qu'il y a. Comme vous le savez, mo ti anvi absoliman fer enn lemision lor trisomie 21. C'est fait. Ça m'a appris beaucoup de choses. Franchement, mo ti fer enn lemision lor egalman bann zanfan ki inkontrolab. D'accord ? Ça aussi, j'ai appris beaucoup de ces enfants. Et là-dedans, c'est pas que l'enfant qui peut souffrir. C'est toute la famille. Ce sont les parents, c'est la famille. La, zot pe bizin la, zot pe bizin okip sa zanfan la, zot lavi finn sanz de tournure. Me, kouma dir ou, enn bef zame li pa abandonn so korn, hein? Zot touzour la ek zot bann zanfan. Me sa, se enn de bann lemision. Lemision, li pa zis enn lemision lasante. Kan dimoun koumans explik ou, la, se kelke soz ki, mo dir, interpelle un peu la population. Me parfwa, il y a du phoning, kouma nou apel bann... La fois dernière, excusez-moi, je vous dérange, mo ti fer enn lemision lor épilepsie chez l'enfant. Oui, oui, oui. Mo ti ena la dokteres Oumia, ki enn pediat afekte a lopital Rose Belle. Si ou ekout sa madam la koze, mo dir, aster mo pou bizin aprann et poze avek el. Pardon, vous l'avez écouté ? Oui, bien sûr. Elle était posée. Un sujet qui interpelle moi, hein. E la, li dir ki enn zanfan epilepsi, bann dimoun ki epileptik, bann dimoun ena enn move zey lor zot. Zot... Non, pa... Atansion, sa dimoun la tonbe, ayo, la ki nou fer. Bizin et, ena boukou d'atansion. E la, enn garson ti telefone. Letan sa garson la telefone, garson la, zordi, li finn swiv li depi ti baba, zordi garson la pe fer so dernie lane liniversite. Alor, fode pa ki enn problem ki ou ena, enn andikap ki ou ena, enn maladi ki ou ena, anpes ou viv ou rev, anpes ou fer seki ou anvi fer. Mwa, mo dir ki lesiel, se pa mo limit. Mo limit, se momem. C'est une grande phrase, ça. Ah bah oui. Ou ti fer filozofi dan domenn... Non, pa finn fer. Pa finn fer. Me kan toulezour ou pas ar diferan kalite ka, ou pas ar diferan kalite sitiasion, la ou aprann grandi ar oumem. Eski sa bann emision la, Annabelle, permet ou zer inpe lafami? Ou ena kat zanfan, donk le maladi pe vini, me parfwa ou pe ena santiman, kouma dir, ou pe pran pou dokter, dir, "Eh, atansion, sel-la pa pe gagn sa, la, lot la, get inpe." Ou trouv bann zanfan d'un autre œil, parski ou avek enn dokter, parski ena seki pas dan radio, apre ena seki pase. Zisteman, kan mo dimann dokter, bon, ki bann sign, ki bann sintom, par ki li koumanse? Si lakaz mo trouv koumans sa, me mo fini met mwa dan mo lapo dokter. Je suis mère, je suis professeur. Ou pa fer Doctor House, pa, non, pa fer. Ah, non. Pa fer Doctor House. Non, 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 je suis mère, je suis professeur, je suis psychologue, je suis psychiatre à la maison, je suis femme, ben voilà. Ou lemision Enquête en direct koumanse avek, sa fer ou plezir kan li koumanse avek laniverser, lamour, koz liv, e touzour, e larout. Vous me faites rire, là, hein ? Non, c'est bien. Sa interview la, li fer, mo bizin rapel sa bann oditer, pou konnet bann dimoun. Mo anvi krwar bann dimoun riye, plore. Donk, li koumanse avek laniverser. Mwa, mo pas ladan. Ah, ou pas ladan osi. Mo pas ladan, mo kone. Non, alor, laniverser, ou kone, li kontan sa. Laniverser. Non, c'est juste pour dire qu'il apprécie les gens. Hein, ki li onor bann dimoun. Bon, dayer, kan mo laniverser osi, li fer li. Hein, e kan pou li, li la, mo bizin dir li, bon, ou ti selebre laniverser maryaz, maryaz, la, ki 3 zour, ki kado ou aste. Bon, sa, bon, il y a des auditeurs qui attendent ça, peut-être. Parfwa mo tann dir mesaz pe rantre ki fer pa dir. Ouais, sa se fini. Mais moi, je ne vais jamais faire l'anniversaire. Kan ou ekoute, kan mo tousel. Ki fer? Se so zafer? Oui, ça c'est à lui. Moi, je ne me vois pas aller faire ça. Mo pa rod kopie. Ou konpran, sa se fini. So bann efemerid, li ena enn fason pou dir li. Bon, lakiltir, nou. Ah oui, la kan li koz li, la, ou pe ekoute la, mo piti. Ou lizie pe fer, pe get sa, pe get, kouma apel sa, ou pe get inpe le revey. Parski ena poz pib, to pas, tou, wi, tou non, sa la. Sirtou kan li pe koz lor liv. Alors, c'est un homme très cultivé, je dirais. Li, ou pa kapav kouyonn li, hein. Alor, lor so liv, li konn tou, li pe al fer lansman, et cetera. E la, si ou ma dir, ou perdi la, mem ou pa pe anvi ekoute, bizin fer wi. Wi. Kan li pou get sa, li pou touy mwa. Mo bizin dir wi, me sa se li. Je ne me vois pas aller prendre un livre, mo dir, bon, lansman, lot, lot. Non, c'est pas Annabelle. Sa se Finlay. E la, sa se li. Nou ti pe koze, e osi, enn fey rout, Annabelle, mo krwar nou fer enn prezantasion, enn fey rout, kouma ou pas, la se kiksoz ki an deor konplet, nou kapav dir, me nou prezante enn fey rout. Mo krwar, U-turn, exkiz mwa, U-turn. Ah oui, U-turn. Alors, pouf, c'est une émission que je n'aime pas faire. D'ailleurs, je l'ai dit avec la personne qui était là. Mo pa kontan fer sa lemision la. Parski, bon, ou pa kapav trouv zis dan ley ki ou pe anvi trouve, ou bizin kapav met ou dan lapo de tou le Morisien. Vous me comprenez ce que je veux vous dire là, hein? Mo pa kapav, kan mo dir ou enn zafer sa, ou dir mwa non, je suis pas d'accord, je suis pas d'accord. Sa ve dir, ou toultan ena rezon. Dakor? Oditer pena gagn drwa fer so lopinion. Zournalis ki la, animater ki la, li pa gagn drwa ena lopinion, me excusez-moi. Alors, what next? Mo ti anvi fer enn emision, petet enn mesaz a Nicolas, que je salue aussi. Une émission un peu autre chose que ça. Tu as envie, on va dire, proposer quelque chose, propose quelque chose. Je suis à travailler sur une proposition que je ne vais pas le dire là. Taler ou pou al kokin mo lide. D'ailleurs, on le fait, hein, donc, pas grave. Je travaille sur une émission, je réfléchis bien là-dessus, je travaille bien là-dessus. Peut-être l'émission là, li pou dan mo kreno, dan mo ler, que je vais proposer à mon directeur, Nicolas Nelson, peut-être en début de l'année prochaine, et attendre son feu vert pour réaliser la chose. Ça, c'est le rêve ? Ça, c'est le rêve, oui. Apre, ou ti dir nou, ou insatisfe, mo espere mo pa stres ou, pa pas enn lot ler. Ah, mais du tout, du tout, du tout, du tout. Kouma se amoureux de la chaussure ? Je ne sais pas, je ne sais pas, et je ne sais pas. Là, je vois que mes enfants aussi, zot koumans pran sa tandans la. E la, mo mari dir zot, se enn tre vilin manier, pa fer kouma zot mama. Me tou le semenn, bizin per soulie, je suis comme ça. Pou Lanwel, ou fini per soulie la? Mo fini, ou kone ki mo fer? Alor, mo rakont ou. Mo aste li, mo gade, mo dir sa pou sa maryaz la. Letan mo al pas, mo trouv enn pli zoli, mo reaste pli zoli la. Donc, moi, j'aime bien mettre ce qui est très joli et de la bonne qualité. Ça, c'est Exigence, c'est la côté de l'exigence. Oui, oui, oui. Belle aussi, Anna, belle. Ah ben, ça c'est, mo les sa, mo les ou dir li. Donc, je ne vais pas m'autoproclamer pour dire que je suis ça, je suis ça. Non, mais bien, pour aimer quelqu'un, il faut s'aimer soi-même. Nous sommes C'est un principe de la psychologie, ça. Alors, nou finn kre, nous sommes une créature parfaite du Seigneur. Chaque personne, li zoli, li ena so bote dan so fason. Mo pa kapav dir Jean-Claude Leroy li vilin. Mo pa kapav dir sa nana vilin. Bondie finn kre ou koumsa. Ou finn et créé à l'image de Dieu. Donc, chacun, la beauté d'ailleurs, elle n'est pas à l'extérieur. Elle vient de l'intérieur d'une personne. La beauté vient de l'intérieur d'une personne. C'est une phrase profonde, ça. Ah bah oui. Il y a beaucoup de dimoun dir li, me zame zot resi fer li, si ou resi aplik sa. Parfwa, dir, bon, labote pa exteryer, labote se Il y a des fois, alors, il y a des fois, laissez-moi vous dire, quand il y a des gens qui viennent ici à la radio, zot swete trouv Annabelle, absoliman, ou kone, letan mo debout devan zot, mo dir zot gagn sok, zot dir mwa, mo dir, vous êtes déçus ? Oh, kare, kare, oh. Ah bah oui. Vous êtes déçus ? Non, non, on ne vous pensait pas ainsi, on ne savait pas si vous étiez comme ça. Je suis moi. Peut-être qu'on attendait une blonde avec des yeux bleus, avec des hauts talons. Excusez-moi, je suis la personne très simple. Mais est-ce que la voix et l'image, il y a une affaire très intéressante ki ou fek dir la. Eski lavwa e limaz ne kol pa la? Se pa, ou pa gagn dout, kouma dir, enn dimoun pe trouv, kouma dir, inpe blonn, alor ki ou koumsa, setadir ou fason de travay. Li, kouma dir, ou limaz, se inpe Plizier personn dir, ayo, nou ti krwar koumsa, nou ti krwar koumsa, mais non, vous n'êtes pas comme ça. On a pu mettre enfin un visage sur cette voix. Oui. Ou kontan le vizaz ki ena lor lavwa? Ah bah oui, j'aime bien mon visage. Ça me va parfaitement. Annabelle, merci beaucoup. Joyeux Noël, bonne année 2019. Jean-Claude Leroy, c'est moi qui te remercie. E mo pa bliye, premie ti interview ki to ti fer ek mwa, se te dan Kwin Laport Deor ek Finlay Salès. Wi. To rapel? Mo dir la nouvelle voix de D'Enquête en direct. Ou pa ti pe krwar, dir, me non, pena sime, mo ranplas Finlay. Wi. Et pourtant. Et pourtant. Pourtant que la vie est belle. Ah oui. En tout cas, je te remercie beaucoup. Dernier ti kestion. Allez. Ou fini swazir soulie ki pou met dan sapin de Noël pou le Père Noël? Mo pankor trouv. Ou pankor trouv li? Mo pankor trouv la belle chaussure que j'ai envie de mettre à mes pieds là. J'ai pas encore vu. Certes, ça viendra dans les semaines qui suivent. Et là, je tiens à dire à tous nos auditeurs, merci de nous faire confiance. Merci de croire en nous. Vous n'êtes jamais seuls. Nous sommes toujours là, encore plus proches de vous. Jean-Claude, merci pour le grand travail que tu fais. Mersi. Bann la dir kouma trouv Michel Lavini ek Solez. Solez Kaki, kontroler, wi, wi. Kontroler, bann la dir avek so bann kamera. Gro kamera. Pa tou dimoun ki kapav fer seki to fer, Jean-Claude. C'est un don que tu as reçu. C'est ça, c'est l'appel. Mo pa kapav anvi aret fer seki mo fer, mo fer seki Jean-Claude fer, li pa pou al ar mwa ditou. E mo pa fer enn Enquête en direct non plus. Et continue, tu es sur un bon chemin, to pa kone dime ki atann twa. Si to fidel dan ti kiksoz, sert, ena bann gran kiksoz ki pou vinn ver twa. Philosophe, on termine sur une note très philosophique. Annabelle, merci beaucoup. Plaisir, Jean-Claude.